kana kumdi ni o ka nyina, a mi o di mali nyina, salima ka o di yɛn ŋubiri bee? Tiŋ naa, a bi zɔri vi ka zaŋ bahi ka binshɛɣu zaŋ a vi mini a takahi chɛ ma. To a nya ni bɔla ŋɔ maa, m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu kam a ni niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni, man mi li pɔi ka a naan kuna yili ŋɔ. To ninsal shɛb kɔtomsi m-bala, sal yɛla be, duɣu mi ni sal bi dir o, amaa ninsal ni ka yɛda la zuɣu ka o nyari o gala tia din wɔɣa zuɣu. Naa, m mi ni paɣa yi di diri nam, ʒi shɛli a ni ʒe ŋɔ maa, man di yɛn ʒini li. Di zuɣu ni bɔri shɛli ka yɛri ŋɔ maa bɛ yi shɛli pahi la, m bɔrimi ni a nya paɣa ni ti pahi napaɣiri baŋ zuɣu. A yi saɣi ni ti a ashili shɛli ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Tiŋ naa kpamba ni daa yɛl o shɛm ni o yɛn tirisi tooni shee o dɔɣila bidibbila din daa ti su ka tiŋ naa laɣim paɣiba ata o dundɔŋ ni m-bala. Hal suma ni hal biɛri daa laɣimya. M bɔrimi ni m baŋsi a yaa. A nyɛ bɛ ni sa kulisi a na, ka a gbe n duu maa ni gbɛri shɛli maa, chɛ ka di niŋ a bahigu. A ni bɔri shɛli zuŋɔ maa, suɣiro n-di nyɛli ka a yɛn zaŋ, ka taŋ kama nyɛli. Ban kana naɣibihi gulibu ti chɛ ka kaani ba la, ti chɛ sokam daa nia gbibi lu. Dundɔŋ ŋɔ tatabo ka a yi be di ni, zuɣusuŋ ka a kpali yɛn karita. N yɛn dihi tabili ni a deegi n sandaani maa, shee a deegi n suhupiɛlli pini ŋɔ. Ka di lahi chɛɣu n-nyɛ bihi ayi ŋɔ ka di pala. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataaya Bay, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Dundɔŋ Biɛɣu 1 and 2. Fama, wai n Duuma.